Alangli henlo Sambe. Bang bang kipu ason, arleng kethe dodunlote, voreng kelong ta joike pu asonsi alangli ta dodunlo. Aningkan aningkan chonghongdet aphi ta voreng ta longle. Lasi non abang ke sai jokje ongsi security asai si choklemdunlo. Lahenlo Sambe ahem, dak kedo ke apai Kareng Nuvet. Alangli achor ke aphrang pen kangdat damjui pu amat, hudaksi achor kaprek en-ikoklo. Non abang ke alang inutvet si hem chelangbom. Kareng non malom kaiketa phere so do. Hem alam pen kali, bank asor pen. Aphrang alangli chor kedo ahut alon ke-en apot chitu un-elang. Oni, Oni, nang bang ave ma ho? Oni, kopi chepatu-ret lo? Susui theklong lok ong. Kardom ake hai. Jolo. Dak kangni aphan le kevang alini. Ante kopine asai do-ik chet ma nangli ladak kevang-ik ke ho. Da, lang aso dang pidam tha da. Nangnelo, lang aso ta dunjelo. Ne la bank pen alo nangkethon ho. Kopi alo lo lake ho? Chinitang lor ke nang-arjura nang alini. Neli ke pini last vang. Anpar de vangvelo. Penap ke, mate penap di ke bank asor si vangpo. Bank asor ke longle tame nangcherai detpo. Neli ke chininelo. Kardom, dam-iklang. Kopi alo lo ni lake? Susu nang joine pen lok lo susu jo. Bang chepatu theklo ta nang hangdun raji ik tom hu. Suni jo, ne kopilo chokche ke? Ntin bang chepatu theklo ta pisi nang hang ra nangpo nang. Ne koson chini pu ke nang chepatu pu ke? Chini nangpo le, nang kelang pen ta chini nangpo ke. Ante chepatu kopi alo man chini la? Nang nang chini ante lo lahai ke. Dam-oi, dam-oi da. Bang bang kipu, sarpi kehai pu ahok te ahok suni jo. Thangbak beda ning chepathi tap re re. Nang soi bok rino susu dam dam-oi da. Alangli henlo Teke Hanse. Rong malom pen kehai nai helo. Anuttin ta phere phrelo alangliphan. Alangli angjir inutvet tu majok ta chingki bang udetlo. Athe Teke Hanse amen karjulong te phere phre titi. Kardom kehai. Oh, kardom. To, nangni tha. Kai vangve pini an ke, ne hem tovar ta nang theklong-ik chitlo ma? Ne nelo tia kehai nangli hem tovar ke. Keten nelo te nangli ta chinilo ke, pisi chiplai ma ke? Chinilo kehai, chinilo. Accha, hala neli bong akibi aphan nangli pinso ri pibomlo ma? Ri ke ri langlanglo kehai. Sita nangli men karjulong pen rong asor ke phere ri tema angjir pita hai ui bon masi chingki hai bang udetlo. Ai, ko lahai rong asor atum ta. Emen nang pachethang ta, pachethang pu mat pu masi. Eta non ke yo. Risomar kangtang si do nangponglo. Nangli ta alam padodun rut le kehai. Arloso osomar atum ke dak ke nangdodun vel thekthelo mati. Ai, ko neli ta, neli chor ke chevan thekthelo. Lasi mo neli ke sar adhu mane nanglang bang avedet na pu. Jongsi la neli bong achingki bang do pulote ladak le papathir pin na. Ba nangtum ta naro sini sini ne lam lok lok tong kachethan ma. To, lahai lalang le kachethan pino. Pen ke nangphuang pong chepasore nang nelo i. Da, dam da, da. Hem namo. Ai, lason apinso ke long chetorokji bo kehai. Nangli rile rino he. Kaprek aphan ke neli nangmathapo. Nangli thangdam tension nangnelo. Rile rino pinso aphan le. Oi to kehai, ripo. Chonghoi lo ni. Kedo tap lo bong jo. Cholo ni, pini ke nangli mohor klalo edet nang nak. Bai bong, ison pen ison kematha ansi dokhang jang lo ti bong. Pu ke pi alo lo ni ante. Ne lok tong tangka nang salon ma pilo. Nanglok he, tangka nangkelo he lang ma. Kechini kereng ni, ne ke abirta nang-en-e pin le. Kalang kalang tema ni, ne lok ta kedampo ma kedam cha di le. Kevang aphan chethan let le. Bang ke tangka maha matha joklo lo ke bong. Arloso kimi ta endet lo ke. Arloso kimi endet aphi ke aban noi kevangji akam si avedet lo ke. Lake lalo ni, nalon te mehai ke hem ave ma? Nasi do theklang ma, lata ha rongsopi si dolo. Arloso en ik-etlo ma ni, mehai ke? Nasi en theklang ma bong, an kepong jong aphan le do bang ta avelo. O, arjuno ni, netum arong te ke Hanse Angelpi inutvet do, laphan ta choklo bo. E, kajir he, an kehai le, nangne nangne, mo ke ani tang chebong rap tot pu laso hem ke. Laso nini he jo, kachopakek apot dolang. Arloso iso inutvet, longle phelang anta pi lapu tho laphansi, lasi la mehai aphan le laphan le hangpidun tilo. Kopulo ho, neli inutvet kekroi chot kechokchedetji ke ho. La nangli mehai ta kroi nanghe lang ke ho. Arjudet anchot lo. Aja sita rong le pavanglo ni, ilitum bai rap rap ma? Kedet na puti. Aja sita bai lang lang na. Kroiji bo. Oi to. Lo tha ni te, ni damthu la. Excuse me. Oh yes, pilo? Dak along gari selam thai doji ma? Nangli methan ke mechanic nangnak bonte. Do ke doji, sita nangli ho pu-an lom dam nangkokpo bon. Thank you, nangthanpo. Chok ante, damthu lang de. Da. Alangli henlo Ingti master, mate rong malom kachethang ke Arjun master pu ta chethang. Alangli aphrang pen daksi transfer amat daksi do-ik koklo. Lake inut animsopi ajoine. Madu ta kali, Mirdalin ajoine. Lahenlo Kamsing, alang ke mang ke actor si kecheman kangtung. Sita aphrang ke alang disc akulat si kangtung. Sita pirthe kachelar asonsi non ke CD en bang avedetlo. Lasi non lom ke alangli kaprek aran si dambom. Lake kajir aphansi seng kehang ason. Lang sok iti sok serau. Ne ta lang chinglu ponji. Ne nang hong ver un-e. Also ta dikka. To Kamsing ho serarak oi, ne ta lang sok ponji pu. Oh, lason nangji mati lam kangsam mesi nangthan me to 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 sok pon to to to. Alam ingsam nangkokji, nang achirai bang pinak ke. Choklo oi lahai alam ke, ne sok pon phaprang lang de. To kibi mana to, ne sok, ne ambe pinu. Koson miss, beta mesen nang bo? Mesen lang sir, nangli ke ante? Mesen lang, neli ta. Ba, pini weather thu ke phang-ok luk se, di? Kephang-ok apor le, phang-ok pute ma. Ba miss, pini chelon o he? Bang gift ne pi apekok ti. Komat ne mana kanghon bang tong nang pima pima miss. Komat sing kanghon bang dolang nephan le. Bani do mati. Isa, chepatar rok nangne ho. Aku dak tak pen chepatar nang mati miss. Sir, ne class an dam lang de. Dah, sampai. Bank asor ke longle tame nangcheraidetpo. Hello. Hello. Sambe, nang non ma rong vangtha dei. Pi aphan lo rong vangpo ke? Vangle vang o, alam pa-ong re noi. Lason pai ta ason son ni. Menmen si thangbak be. Koson ni menmen vangpo ke? Dak ni ko-an ni matha kesung lok nang nangchinidunde. Vangsrang o. Son pai ta yo, son dopik dei. Nang hede Kamsing, nangchongthui rok ri, nang ardep tedi yo neke. Nang kachongthui kali mati kopi. Koson lo kopi, film langdun nang. Oh no. Langdunde Kamsing neke. Pulo nang ik aphan si phere-o ma? Pulo, ne ik aphan phere-o pe he na. Nang ik ke nephan horjui ma Kamsing, pusi nangkipu. Nephan amehai ta nangpamanji ne pini le. Is Kamsing, lahai alam ningje ta bereri, arju selet ong ne. Ningjeje tente. Dara damang pura rong atum, rong asor atum nanglang ding lo mo, kopine chethan thu. Oh no! Kamsing! Kamsing! Tao, tao. Kopilo ke? Arjun ma? Ni pedap jun-elo. Oh, che, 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 che. Non malom ke junje. Te nang mentu la rongsopi dampo ke? Non ama ke damde lang pulo ke. Dam o. Dei. Lapen ne son alam nangthan nangthan dolang. Pi alam lo ke? Pi alam lo kali, la nang ne bong kajir pen kechelang pang-ar cheno. Lapen ladak along ne hem adung arai along hedi nang theklongledet nangpo. Nang theklonglo pote chinilo bo. Pi pulo ma ke? Da, dam da. Da. Dak along nang theklongledet, penap nang theklongledet nangpo dei. Dampo dei kajir. Ui. Chonghuilo nangli ke, non anta dam dek thelang ma? He, dam itum te delo ti dak along pen. Nanglitum ason son ke chingki me atum nangkidunver ma. Dam itum te delo. Eh, anke dunnon mati ho. Eh, dokokpo pulo, anta dam nangkokpo. Nangli hem ke helo lang ma dak pen? Eh, nangthonkokpo, jongsi dam in pulote. Nangne choklo. Netum inglong aso atum ke ekeng pen dam chedai le pikpik, lasi choklo. De. Damlo he. Toko mong thing no jun to. Jun bom lok to niki. Ison alam tiko. Film along ke apo asunsi gunda role bo. Non ne ning chehang along ke a-ik si gunda. Kopulo koson ke? Because koi pole villain ke lake. Athe mate apo ta avelo, apai ta avelo. A-ik lo ko gunda ke. Koson nangtum ke? Adam asar along ke kani dunlo ko tang ho. Adam asar along kilung ika. Nesi nangkaipo. I am a disco dancer. Yeah. Cholo, oh, ingno, cholo. Ingno, dunang ho. Nang hari pin ayo. Do, do, do. Itu nang orang je pumati ko. Cholo pini ke anta jun rat ke. Nang kachinilo bo. Monit ke kai amat ke aning meverve. Ongsa pen neke chibong-et si vanglo. Nang ongsa pen chibong seta angjirpi pen mesen mati ko. Yes, yes, you are right, brother, you are right. Chenam ta. Te ke angjirpi pen ahok lo ma? Rong si chethang pluplo. Hapta no dup pu nangchini dup bang nang-arjudun longlo. Konat inghaplo langtha. Ik, an chochelang ma nangke? Chochelang to, nang ni tha. To. Nahan e, son lam tha ni dolang. Pi alam lo ik? La nang Kamsing pen hedi, chelang kri ri no dei. Kachelang nang theklongledet nangpo pini pen. Pi apotlo ik, kachelang kejui rapet chot mati, thambak ining le kachedok kali mati ik. Chelang ri no. Bang rong asor atum nangchethan pri lo, nangtum kachelang alam. Pini pen chelang theklongledet nangpo. Chinilo? Inut pen ta chelang ri, inut pen ta chelang ri. Komat pen lo ik ante ne kachelangpo ke? Rong asor ta kachelang nangthekdun longlok un-e. La-an set rong asor nangkelang un-e pulote ne chongvir phitpo ik. Nang chongvirji nangning hang. Chongvirve nangning hang. Sitame la Kamsing pen ke hedi kachelang nangtheklongledet nangpo dei. Choklo ik, ipei po avedet apot loklo bo. La-an set ke. Choklo ik, nangdodundelo pini pen ke. Ha damlo bana, chetar lamo, ne ni ve dui. Pini Sambita hem kachevang ahutlo. Laso ahut kajir abang ha a-ong hem an kedamji pu motor kachehong asek alanglitum chetonglo. Hala, nang penan pen chebong tang nai kat ma pila. Pi ha, ne mentilo penan kedo ke, mentilo penan do ke. Are. Mentilo nang nangtheklong ma nang. Laso nang ri karjang si nang penan do thekthekrek lo. Kajir pen Sambe bihek pen theding rapet sita kajir abang Sambe aphan aning chingsamchet ason. Ba, master. Ho. Athaprang thaprang bo non ke. Pai beda lo yo. Lapen lo? Rongsopi pen lo. Kalang ma. Karo. Karo. Mesen nang bo? Mesen, mesen. Do nang ente? Ni choklo. Kopulang yo. Pini ke weather ta mesen ke. Kalang ke kalang. Koson ante rong malom ke? Rong along pulo. Kateng lo. Chelar thekthe lo. Nang ke rongsopi do tam kong ma, lang tung te pino bo rong ke. Kok puan velo. Tangka ke dopi bo ko. Tangka he, tangka he asap pulo lasi ahut pa adak pen pu vang parai parui lo yo. Mane manan do ma pi ma ko rong lo, vang parai parui le. Nasi dolang ma ko, netum chongdat chot tung hale masi aning dok bang dolang ma. O korjang le ko, hola teke angjirpi do mati ko. Teke angjirpi. Hei, ko je plang ple, ko ketheng chat lot. Oh, non helang yo, hu tak. Ta chetong. Oh, ireng so elo non ta nangtheng nai kat ke vang non ta. Hei, ko je plang ple kajir aphan lot. Je plang ple lahan theklong lo dei, mang lang lo. Nang ni, nang ni ti chok. Oh, ko laphan ke. Ne po ha. Nangle-etlo po. Oh, nangle-etlo. Kopilo nang nephan hang pasik re ke? Ne duty do ya do mati pai. Nang hang pasik re kalilo, nang piso en nangpo ho. Piso? Komatlo nephan nangdo bang dopo ke? Ne ri-etlo arloso ta. Komat arloso lo? La nephan nangdui buka la abhag ave nai bang lo. Ne ri-etlo, nang enji ma en-e ma lale nangthan dang ho. Amen lang than noi komarlo solo. Ne ta ining dok nang mati nang, nangning dok chole chokche nang le ke-enji kali mati pai. Ha jo nang ong teke angjirpi. Pi, nake ane, Diphu chedam thupo mati. Thalang ho kedam kalilo. Nang le laso arloso en-e pute nesi kedampo so ahem pen. Thalang mati bai. To, choklo ne enpo. Seta ahem si kedodun nangpo mati bai ante. Nang jongsi so arloso en-e pute ne ke dak pen kedamlo. Oi, oi, konatlo nang dampo? Kejui dampo, pipo? Kosonlo ne atumi pen nangthan alam ke, kehang dampo neke? Pi sar pilo la yo, tong he ke. Nangne pedang detlo bo, kaprek arloso detlo ma? En-e pulote beng apreng chitu noi. Nepo ba chitu nang, nepo si ke-en bo. So sabura ta enpo. Nephan si pasung ya, methang lake vang ta kali. Nang jongsi en-e pute ne nangdun thekthe so hem ke ne chedampo neke. Nang vet dun. Konatlo kedampo ke answer pi apor le. Dam aling dampo, nangthan dang-o, en-e ma en-e ma. En-e, laphan lok ke, lale kaprek ri no. Cheplang ra de, Sambe, ne nangdampi jui. Eh, rongsopi kedam amonit ta nanglelo ma yo. Ne hadak si dokok ma pulo. Nangphan. Hei, ko nang ta. Rongsopi kedam ling la dak dokok kelun ta hem do ya do le. Ante arloso en-elo ma ko nang? Eh, ko ma arloso ma. Tangka kavesi. En-e hi dong de le. Ne ta lapulo tiko tangka kavesi en-e dilo non anta. Ante ho bahira chongna ta mo ma tiko. Ko kasil le lo. Damdelo ko. Rongsopi kedo ke tangka do-oji bo ko. Kopi asai lo nang keklem ma? Pisi klem lang ma ko security guard cholo. Aphrang ke nang ke aling the hem si dodun ma tiko. Kosonlo boreng avarsai longle dem ma? Nasi long ma ko. Ningkan kep lo kedo. Election jut-et, ayar-et, pen, pini pu pupo. Pusi parbin, parbin. Masi non ne security guard si klem long. Eh, kalang ma. Mati nephan nangpalong phita ko. Security guard ta cholo, kade hem karko ka karas cholo. Ri te dui ko. De, nangpalong pi vek tho. Oi, teke mehai tu. Than nang yang prong prang yo. Teke mehai? Oi, teke mehai ke ne. La kali jo. Nang to dilo teke mehai ke. La ta lo yo, aji nang alo ne. E ko jipu. Kopilo la, kaningje ahok lo ma? He, komatlo, kajir alam bo. He. Kalang lu. He, teke, en-e ko. Aso ajo ne nepei si aning hang re teke. Ning en-e. Lasi ne, ne chebong le nepei pen. Lasi ne dang tot lu ne. Ante nephan ke line clear lo bo non ke. Kajir ke ne lote ko non ne. Choklo ko, nang ente no ne joklo tu. Nangtum hani chok thet ko. Non ne bang long ke yo. Nang to chokpo tike. Longpo tike, mathari ne. Komatli lo nang ke? Ining che nang ne de. Nang ta ning nang ori. Nang ta ning ori. Nang ori pi tiko. Ha? Chai, nong kopusi nang ning jirpi hole ning chidok hai lo mati ko. Eh, cholo, cholo, publi. Ata itu muni lo tiko. Anut kaprek le lo. Isi vet lo mati. Bahane ponta. Isi ke isi vet lo. Pirthe adang along ning jirpi detlo ma nang. Ning chidok lo nai. Kopulang mati ong sir. Ning chidok det tang det le le nai. Jirpo chirat ko nangtum. Eh, lahai thang thilo tiko. Kingki nang mati thang thilo. Sangtha te. Oh, kopilo ne? Hala rong plimplam pu kopulo ne ti, kodak an ne? Eh, dak anlo le jo, nelitum arong lo ke. Eh, kalang ma. Hala Longki Hanse aphan chini ma nangli? Eh, neli hem adung lo ke, neli punu lo. Eh, kalang ma. Te nangli neliphan nangjapon thekji ma, if you don't mind. Nangjapon thekji. Kalang de. Dan te nangchethan photo nangli. Dam apa na? Dah. Ne eson alam nangthanji do ti. Pi alam lo? Ne nangkipu arloso pen chepachor thekthelo bonpai. Pi apot lo? Athe Kajir pen Kamsing si aning chedok. Lasi ne la nijirpo Kamsing aphan thi un-e kan ke. Kamsing he. Nang-ong te ke laphan tong chopi-i pu he. Kroiji ma? Kroikre ta kepulang pai. Ba aning chedok alam minak. Alam pa-ong reri, ne nangpunu atum aphan ta hang-etlo. Penap ke ahem kedam nangpo. So ne pai yo. Nang dele kathe kali de, ne ta katheji. Alam pa-ong ri, ne ke ahor ahan sik-etlo, penap ke kedam nangpo. Malo korpi dampo. Korpi? Konat pen lo korpi nangkehang ke? Oh, ne ong sopi lo, chini pen na. Konat pen keron si nang ong asopi lo? Hu la he, ong Longki he. Ne ong lo mati nang ke a-ik asopi lo ke, lasi ne ong sopi lo nang ke. Kalang lo, son pulote. Nalo korpi nangdam ke? Ko-an jui dam rai pu jo. Kalang, dante ne tang jui lang. Nangjuidun tame. Dah. Kajir thelang. Lo Kamsing. Komat pinso lo lake? Eh, lahe, rongsopi ne tepo tang ho. Nangtum to ning chidong api la. Nang ardep teptep na Kamsing, ningje tap arari lahai. Ante kai mate nangtum si kachelang bo. Patumi na nangthekdun long, nang bai long kachethapdun. Bang ahem chinine pusi, nangjadun tha pusi kejadun le, ne punu hem an. Kajir, pini ke ison alam pa fix dang ai. Nang nephan seng nahang ma nahanghi mati. Is Kamsing, lahai alam ningje tap arari, amo vangveve alam ke. Ningje tap re kalilo, nangthan dang o pini ke. Nephan ke seng nahang dang nangnak, seng nahanghe dang nangnak. Koson jalo lapu ke? Anset pulote ne ik aphan le arju damde no tema Kamsing. Ik aphan phere o tong kitin ma nephan. Arju damde ne. Ha phere phere no phere re phere re deno Kamsing is kedam o neke. Kajir thelang di. Neke bai damde no ajoine longlo bo. Hala rongsopi kedo ke bai dokok ke. Oni, ong Sambe aphan ke, Kajir aphan ke hangpidunpo pu ha. Kopi pu ha? Konat nat tong karjulong thap ne lahai osomar jo. Komat mat tong kethan ne. Arjulonglo netum ta, ana chethang plup tangdet le. Netum aphan nanghanghe mani, mate nangdun nangne ma? Nangdun nangne, nangdun nangne, ponpe marjuk aphan ta. Angthin kelang no ong laso nini, dunlang pada nanghang ponpe. Choi lo Kamsing. Tuve hor kitong meme nang ma pilo. Lale tot su ke. Ning ke alam ke nang nangchinidundelo manai. Nang nangthanthe di kosonsi kachinipo mati Kamsing. La Kajir alam lipo bo. Laso alam lo. Laso alam le te pi alam lang mati ante. Eh, arjulong pripri. Kajir ke, hula rongsopi pinso chingki bom pute. Hula ke motor ta dokok le. Laso motor alam ningje veri. Ne ta longle chojorpo, motor nam tanji. Non malom arloso atum le, gari motor ave pinso aphan le, koson chingkipo ke. Lasi nang kachenam sedang oi. Da, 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 dampo da. La gari motor alam ningje veri no. Alang ke chelongdun ap-edetlo ke. Lasi gari motor alam ningje relo. Nang methang eplangpiklo ke. Lasi kachiru dulelo aning ke-oi si. Thak. De manai, gari motor alam ningje veri. Na monit mati kone? Rongsopi pen laka, pi ba la? Ingtang veri ke, rongsopi paling la li. Nite rongsor, nang sapek pek de ke. Inghang laka. Hari? Ingtang ui lang ko le. Nang dara rongsopi asor kali, ne ta rongsopi si do. Oi, sap thon thon da. To, hala sap, sap. Eh, lapu le de kemai, chesap lang ni. Kachesap le de chok ra. Sap, sap, lang, lang, sap, lang.